ko mag-walking. Late na pala. Dito na naman, ha? Mainit na. Ito, oh. Nabara ko. Nice one! Simba. Yan na. Kabila. Hangin. Hangin. Mamamamad siya niya, napapuri, ha? Tignan natin. Bola! Shoot! Shoot! Frank! Shoot! La rebound, oh! Tao! Defense! 12 seconds shot clock. 12. 11. 10. 9. 7. Reset. Ay! Shoot! Hindi matira yan. Good ball. Tao! Nice one, ref! Reset. Okay na. Kailangan na yata tumayo eh. Ikaw, Sid, tayo na. Why rebound, oh? Bigay. Ubusin ako. Ay, Jen! Ayo, black mo. 11 seconds shot clock. 10. 9. Palitan mo yung kante. 7. Last foul. Oh, pwede yan, Jack. Foul number 9. Ng Papuri, Jackie, Lanen. Frankie, Lapoy. Second personal, Frankie. 2 shot. Nice one. Yes. Yes. Ayos. Oh, kalbo. Shoot! Children! Go! Ayun. Bilis! Tao sa dalong! 12 seconds, shot clock. No. No shot! 8. No. Don't shoot! Kaliwa lang yan. Kaliwa lang yan! Ano yan? Kalawete? Oo. Hindi tumiti ka ng kanan. Foul number 9. Frankie, third personal foul. Nice one! Nabaro o gano. Kaya pa yan. Bugay pa na! Relax! Nice one, Frankie! Yes! Tao! 6 minutes, 13 seconds. Malayo pa na! Go! Go! Nice one! Yes! Dasig! Kasig! Nice one, Ref! Plus foul. Nice one! 6 foul. Substitution. 25 foul. Timeout, Papuri. Alis ko. Kaway mo na, Milo boy! Last na ito na quarter, ha? Bigay na natin lahat. Ha? Bigay mo lahat na ano ka? Huwag na kayo 6 minutes, Pag man mo, ha? 27 seconds Tapos para sa fourth kaya mo quarter. yung sanha. Nakawin nyo! Bulldapin nyo! Saksakin nyo! Huwag na lang pati. Kung ano lahat ng kaya. Saan ka susunod? Hindi ako na ganun. Paganyan. Kaya nga. Kalbo! Kalbo! Sabi ni Jano, no, Papuri.
Papuri. Albo! Albo! Apat na lang. Papuri. Go, go, Papuri! Excited? Kalbo, kalbo! Nice! Kwak, kwak, kwak! Tao, tao! Nakawin! Oh, nakawin! Yeah! Tao, tao sa talo! Ayan. Wala! Ay! Wag! Hindi daw Francis yung ragbat. Kalbo, tatalan ko. Ay! Power saving mode. Francis! Ay! Yes! Nice rep! Idol na kita rep. Idol na kita rep. Oh! Riba! Gua! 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 10 seconds. Nice! Yun! Tao! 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 Bantay! Bantay! Agaw, agaw bola. 5 Wag! 15 seconds. Oh! Bantay! Bantay lang! Nice one, Rep! Love you, Rep! I love you! Kanina may like lang, love you na. Ay, boyfriend ko yan! 10 seconds. Boyfriend! Shoot! Tao! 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 Dalawa! Agaw pa, agaw! Tao! Tao! Nice one! Nice one, Ref! Like na kita, Ref! Like na kita, Ref! Talaga, Ref! Sa pulang bola. Ano daw? Ang sabi? Wala pala nila. On the half guard. No! Fair lang, fair. First No! one, well, here on Las Vegas. Tao! Tao lang! Tao lang! No! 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 Wag! Wag! On the 15 Nice one! seconds. Shoot! Tao! Tao! Bantay! Agaw, agaw! Bantay! Bantay! Tao! Tao! Janice, oh! Tao lang! Oh, tayo na! Ilang pa tayo mo? Tayo na! Tatlo ba? Dami pa. 10 seconds, shot clock. Nice! 9, 8, Double team! 5, 4, 3, 2, Nagigigil number 7. Number 7 ang gigil. 45 seconds. Rebound tayo, miss rebound. 3, Hindi makakashoot yan. Gigil. wala yun, wala. Woo! Nice one! Tagay pero mo kay. Dadi lumalapit na ako. Ano ba yun? Tagay tayo. Wala. Ay, tayo! Walang sablay, okay. Oral. Tagay tayo. Kinitel. Shop. Substitution. Cheeky. Gabiola. Puno lang sa ayun. Depensa. Navarro. Frankie! Shoot! Bravo! Jump one. Only found on first. Nice one, Ref! By Las Vegas. Frank! Sure ball! Sure ball! 3, Shoot! Ay! Tagal pa yan. Salandoy! Last throw. Last throw. Sa! Rebound! Tao! Ayan. Tao! Kuha isa. Sir, kuha isa tao. 12 seconds. Kuha isa shot tao. clock. Wala! 9. No! Agaw! Woo! Go! Wala. Yes! Woo! Las Vegas. Go, Milo boy!
Yes! Amo lang na, Milo! Kadang ka! Kadang ko kayo dyan. Dapat pala dyan. Naiistayan sila na yun. Las Vegas. Tama ni. Inubot na sila. Papuri style. Mantuman lang. 46. Oh, Lamang isa ng Papuri. 55. Papuri! Saan? Teka ka ha. Oo, video ni. Ibigay ko lang sa iyo mga copy kay nami ang mga tira ni Milo. Ang mga singgitan ko dapat. Oo eh. Teka na natin ka. Maraming buhangin dyan. Yung alikabok kasi, botin sa alikabok, pumupunta rin sa loob. Dapat sa labas tayo maglalaro. Pasok! Oras, 2 minutes, 55 seconds. Lamang isa ang Papuri. Defense! Kapit bayan.